Allar waste Abu Ammar Jununire sári don. Ibar honóggua komándharor átor mazé, honóggua jenerelor átor mazé, honóggua fulícor átor mazé, honóggua daragar átor mazé, honóggua presidentor átor mazé, honóggua razar átor mazé, honóggua zollator átor mazé Allah pak Robbul Alamine ki nóde? Maribólla, mari félaibólla kómota yían nóde, ruúl ói zaibólla. Ruúl ói zaibólla kómota diyé dé, cókti diyé dé, taakot diyé dé, pawar diyé dé yían ekmattoró Azarail alaihissalatu wassalamoré. Toi dhoraiyóre honódin honókkan nogoijjóm incáalla. Allah pak Robbul Alamine zetóddin foijjonto niyác raikké, étoddin hókkolla bóli abas di zaiyum. Zedún báiyain de néki hodún somalosona gorór, behazor hotá hoór, e hotágin nohoibá. Fottí uggúa Ruáingaré ettefak, ettehátor sáate zibon zabon goríbolla, hár ekkán hamoré goríbolla dua magibá. Bismilláhi wassalátu wassalámu alá rasúlilláhi sallalláhu aláihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pak Robbul Alamine aññí gunagaroré becá becí bála raikké. Aññí acá gorídde onoráre yó Allah Robbul Alamine bála raikké bóli. Hás goríyoré honó goromor hotá noó, thánda matá loi fúni faribá. Ze hotá néki dua di gorí hoó, é hotár mazé búl ó. Toi ótolla bóliyoré thánda matá loiyoré onorá thánda matá loi fúni nofaródde óile, onoráttu zodi ki cómo asé dé óile, añár bidiyó gán eskip goríyoré zaigói faribá, one yían nosái faribá. Ar zaráttu néki duiyán sairgán minit cómo táke dé óile, e bidiyó gán hámaká one saibá. Aziya قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ترجمہ: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کام سے خدا کی نافرمانی ہوئی تھی، اس میں کسی مخلوق کی اطاعت نہ کرو۔ E hádisor torjoma, e hádise buzádde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, جس کام سے خدا کی نافرمانی ہوئی تھی، ze hamor dara niki Allah pak Robbul Alominor naformani ó, اس میں کسی مخلوق کی اطاعت نہ کرو۔ E éilla ham ínot bóle honó uggúa mohólukor etaat nogorón. Zeilla niki añár bafe añáre azan diyé, nomásor cómoi óiye, añáre hoódde nomás foitto nozais, hoódde ki gorgói? Dargólla za, otóba uitaráttu hodún thiañ foór ínolla za. Eén hoiyé dé óile, tóile Allaye hoódde nomás foitto zaibólla, bafe hoódde kiyólla zaibólla, dargólla zaibólla, eto bafor ham goráibolla. Tóile íba nomaniyóre onottú nomás foitto zagói foribó. Kiyán hoilé mohólukor etaat nogoitté hoódde ziyánolla niki Allah taala kiyó naras ó. Tóile éilla ustat ókkol asé, ustat ókkole hoódde, ze honó uggúa cágiritoré nomásor bála hamor hókum gorá foredde éçe, bála ham nogoitté hoói, nomásor thaim óiye otóba bála ham gorá forer, otóba éilla bibínno dóronor obóido has asé, has yían goríbolla hoiyé. Tóile ibáye hoódde ibá ustat mane Allah pak Robbul Alomine dé maa bafor ustator etaat goitté hoiyé. Tóile onottú Allah pak Robbul Alominor yían mana foribó, yían nomani faribá one. One hár ekkánot mani faribá, Allar ham ziyán asé yíanor mazé nomani faribá. Aññí óilam dé Muhammod Rofik, añár peicor nam óilde The Arkan News. Óibo aziya foóila córur mazé ekkán añára, ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi Ataullah sáheb asé, ibár hóbor loiyóre becá becí manúic ókkol konfius ói zargói, báfonot fori zargói. E manúice onorá konfius noóiyo, onorá konfius ónor dara maincór demak lori zaibógói. Onorá demak lari nofélaiyó, hás goríyoré ham ekkán, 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 ekkán ói aibóu. Onorá dua goró becá-becí. Onorár duar dara, zodi onorá dua goijjó dé óile, onorár duar dara Allah pak Robbul Alamine íbayó sóiyi manúic ódde óile, Allaye hámaka íbaré ki goríbou? Ekdin ná ekdin bair goríbou, neelaibóu. Tar aññí edde onottú eén ham hoçá óigil goi dé, eén, edún ham hoóñtte gorí dé añára ekkán gom hotá, gom zinícor mazé añára gurutto di nofarír. Zedún néki añára zaga bozagar mazé e mobáil loi loiyóre zedún hóraf hamor mazé mubtola ói zargói, íin nogorí añára zodi ke, beggúne zodi ke mogfirotor dua magitám, éilla cáñza ze honó musolman báiyain ókkol cáñza fár, e cáñzat maárum ói zaibólla, e dóronor añára ham goríbolla bóli añára cectha fikír nogorí, añára cúdu hóbor, hóbor, hóbor hoói hoói mori zaigói. Onorá zanoné, añárár hóbore hoddúr hóti gorér, hóbor hoói hoói, hóbor hoói hoói, hóboror dára becá-becí luksán ói zargói. Onorá aziya, onoráre ekkán uggúa ekkán sóbi diyum. Eén cúndoijja uggúa manúic, dui fuar baf, hoicca manúic. Siní báiyo, Zafor Alom hoilé boóut báiyainde siné, eriyar manúic, Nemire koumor. Aziya duniyaittú giyé goi. Guñça fet uggúa dhulfán ói giyé goi. Toi Allaye íbaré 1.5 bosór, 2 bosór dóriyoré biyaram zai hoctho fadde. Íbar nóni zagói aziya etóddin bade loi giyé. Tóile éilla báiyain ókkol becá-becí, añár dhákot yiánttu uggúa sair fañs fuar baf kintu hoicca. Éilla zargói din bodin. Tá añára mone gorí dé guli maille, honíkiye mari félaile, honíkiye bari maille, éillar mazé more buli cári. Éilla goille more de noó. More de Allah pak Robbul Alomine zodi ke than de félai yián hoilé Azrail aláihis salamoré hókum gorí diyé hoilé loi zaibói. Fózzat tulto nosaibá, ehón boóut dhíkka duane dane fúna za de, ar gualor mazé óile ze faáthi aiyé faáthir loiyóre gom kualai añára, ziín éin, éilla nogorí, beggún añárár loiyóre riléthif. Hotá añárár loi gorí de. Añára ziyán hoiyúm, añára ziyán saiyúm yían óibo de, incáalla. Onorá honóggua báiyoré gínai sóke nosaibá, hóraf sóke nosaibá. Fottí uggúa báiyaindóre bukot uzai loibá. Fottí ekzon manúicoré bukot bazai loibá. Awam hoó, maistor hoó, dhaktor hoó, ulama keram hoó, háfez sáb hoó, zedún asé, fottí ekzonoré ek dhoilla sóke saibá. Onorá manúicoré oul gorí nofélaibá. Onorá manúicoré oul gorí félodde óile manúic oul ói zaibói. Aziya añára oul óidde noó, fura Ruáingga oul ói zargói de. Añára honókkáno gorom matá loi ham nogoijjóm. Onorá dua goró Allar hañsé. Allah pak Robbul Alomine ziyán goré yían bálailla goré. Óito fare añárálla bóliyoré bála ói aibó, óito fare hóraf ói aibó. Iín beggún mokoddoror fáisala. Onorár loiyóre zedún hotá hoiyí, iín beggún óilde ekkán añára beggún uggúa gúlor bútore así dé. Tóile añára ehón zodi hé manúicoré zodi hé fózzat fítana tulí dile, oinno ekkán mamala zodi hé e faáthi o faáthi fún gorí hoóidde, boóut dóronor gorí añára hoóir. E hotágan Allar rossé onorá nohoibá, nohoiyúm. Añára, añár laáif yíanoré zodi hé aññí zodi hé hóraf hamor mazé estemal gorí dile, hóraf hamor mazé estemal óibo. Bála hamor mazé estemal gorí dile, bála hamor mazé estemal óibo. Ek báiyoré ikká hoiyúm, arek báiyoré ikká hoiyúm, arek báiyoré ikká hoiyúm, eén eén hoói hoói añára zodi hítarar matá lari dite óile hítara ham gorí nofaribó. Onorá becá-becí dua goijjó de óibo. Eilla gorí kemfor mazé amon bafe cánti gorí Allaye zeilla tákabar sámettú tái faribólla hoói. Ar zeilla néki añára kemfo amon óibolla dua maiggí, Allah kobul goijjé. Ehón añára Arkánor zobinor mazé zaiyóre, añára Arkánor mazé zaiyóre, añára zibon zabon goríbolla zodi añára dua magi dile, Allah dua kobul goríbo. Onorá fottí ekzonoré ekkán aros gorá zadde, fottí uggúa Ruáingga musolman báiyain ókkol, añára duane dane boiyóre hóraf ham ziín gorír, iínottú basi tákiyum. Zedún duanor mazé ehón moirottó, ehón bottomane aññí bídiyo banaidde moirottór mazé ya. Onorá fottí ekkán duanot zaicó, ek duanor mazé 15 zonor home zodi ki nomás noforédde éilla fuain ókkol notáile, onorá añáre komenor mazé centar beggún, centar gola mala didiyóre beggúne komenor mazé zanai faribá. Fottí ekkán duanot, ekkán masí mairiya forédde éilla duanor mazé 15 zon, beggún hóraf hamor mazé mubtala. Iínottú basi táibolla bóliyoré onorá dua magibá, báiyaindóre buzáiba, añára bála ham goríbolla bóli cectha fikír goijjó. Onorá sóiya de fúnoiya, zedún néki báiyain ókkol, añár friend, follower ókkol asó, fottí ekzone video share goríba, zaate fottí uggúa musolman báiyainde fafán, nizor diloré estekamor mazé rakí fare fán, ze báiyainde néki hóraf guman gorór, tará bála guman goríbolla bóliyoré, honódin hóraf arekzonor monot hoctho fade éilla hotá nohoiyúm, ók hotágan hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullah.